IFM News Sports. Impakita ti Gilas Pilipinas Women ti Puso Mantra iti half-court ka Cinderella Run aging ka iti finals sakbay anabak dagitoy kontra defending champion Australia iti score 89 iti 3-on-3 FIBA Asia Cup Finals anaangay iti OCBC Square iti Singapore dilaing kalmana. Dahito iti managundaway nakastrike iti finals ti Gilas Women ang naglepas iti silver medal kaunaan na podium finish ti pagilian iti nasao a torneo. May ikainemet a korona ti pangabak iti Australia. Iti nasa o torneo inabak ti 5th seed Gilas Women ti 3-on-3 World Cup silver medalist Mongolia iti quarterfinals sakbay nga inabak da iti 3rd seed a Japan iti semis. Nartapan ti Gilas Women iti torneo iti naglabas sa tawen no sa dino naglipas kas 4th place iti Pilipinas. Kabayatan na naglipas ti Gilas Pilipinas men kas 6 overall iti torneo. Kampiyon met ti New Zealand iti men's division. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM.